Meih gux baac hiuv dangh haih dingh wuov nor. Naaiv lorqc, maaih haaix ganh naaiv? Naaiv zoux hnangv nyei nor nyei. Naaiv guai guai. Mv nor naaiv duqv muoz faam nyei fai? Naaiv zueqc nyei zueqc mv duqv, naaiv yie nanv nyanc. Mv nor, daaih naaiv nor. Maaih ninh mbuo ndaam wuov, ninh mbuo ndaam wuov henv naaiv, ndaam duqv dongh nyei. Naaiv kết thúc hả? Ta naaiv, naaiv hả? Yuh, naaiv, ga'naaiv jienv naaiv. Ndongc weih daaih hitv camv daaih aqv. Mienh maaih hitv camv aqv. Haaix diepv weic horqc. Haih haih. loz, haengh loz. Cuotv loz aac, biouv cun aac, dongh loz biouv liemh douh biouv leiz daaih hnangv zuangx nyienx loh. Tin-ndiev biouv cun aac, tin-ndiev mbiauz nyienx aac, biouv cun hiqv lorqc. Biouv leiz hiqv deix naaiv cingx maaih mengh Ih duqv Yaac benx naaiv nyienx loh. Zunh mbuo zaux nyienx naaiv zeiz duqv hiuv zoih leiz zoih hingx liuz zeiz ganh beiv loh. Zinh zaih Nhiều người xem hết. Nhiều chứ. Chín người. Hello mọi người nhá. Mình là người Bảo Thắng nhá. Da'fiev wuov dinx duqv. Mày nhìn phát trực tiếp. Faanv duqv. Zoux norm, zoux norm zoux faanv duqv ninh nyei. Wuov norm a'jang norm. A'naaiv gu'jorx fiamv wuov. Gu'jorx fiamv. A'naaiv. Naaiv. Duqv ninh yaac duqv caux deix horngc naaiv faanv duqv jiez diev. Maaih norm baav faanv duqv. Duqv. Ê, mọi người rảnh vào xem chị dâu mình hát đi. Dâu mình hát hay lắm đấy. Đây là tích tham gia. Ôi, nhìn, cố gắng tiếp khách này. Naaiv video wuov lamh ndiangx naaiv. Zaux maah. Daaih duqv jam meiv lai. Meih nyei mv daaih haaix nor, meih daaih, meih yiem hmuangx meih nyei. Hmuangx mingh nzunc nzunc nzanc nzanc. Kungx phát trực tiếp với họ, tiếp với họ. Guaix li dingc li dingc geix, duqv guaix dingc zaqc naaiv nor, haih ninh haih daaih liuz daaih guaix daaih.